Nah, adapun dalam menjalani kehidupan, tak ubahnya umpama di lautan. Ado kalonyo ombak tanang angin selesai hujan taduah kabui pun tarang. Galak bagumam jurumudi membawa kapal jemuatan menuju arah jarum kompas. Tapi kadang-kadang badai turun lawi menggilo kalam pidoman bakuliliang. Badarak-darak tiang tangah ayalah masuk di buritan mati-matian nengkodohnya. Ya, itulah romantika nak. Itulah perjuangan dan disinalah seninya duit nangko. Kok menang, alhamdulillah. Kok kalah, ulang parang. Tak kini antah ko isu adek juara kalah manang. Sebab kegagalan adalah sukses yang tertunda. Nyampang takadia pasang suri, tibo malang datang cobaan tagoncang olyang jalan bidua. Mau basuo jo bini tak setia inyo malompek ke sikoci tinggalah kapal jumuatan awak badayuang surang diri. Salamai karam kapabasi. Kolai istri rang budiman, indak pemanik matiaka penggamang pemutih haso, nyo siap tajun bagulin sam-samo basen siang langan baju jan sampai karam samo hilang. Menurut pengalaman nak, mungkin basuo masonyo nanti nasib suami sedang kabua, makin diasah makin majat yo itu tuah rimbun jo sedang apes kecek watawi. Umpamonyo, koknya orang badagang galeh rugi pokok tauncang utang belimpi kadibaya induk samang menyasak jo. Kok pegawai profesinya, ada masalah jo atasan mungkin tageser kenan karyang atau mutasi jo PHK. Basobok jorang petani sawah dihalau dek galodo panen gagal harga jatuh pianggang mencik bermusim karamba di hondoh tubuh pendeknya bermacam ragam datang musibah. Maka nak tiba di saat nanba itu jadilah kau istri tauladan. Pujua hatinya dalam risau hibur koknya tagamang barikan kata harapan. Nyampang kok kandua sumangenya agak belarui matiaka. Capek-capek turun tangan pia. Usaha apa mungkin asalkan halal jalan lurih. Usah malu menjawe upah. Ijan gengsi di kaki limo setia jan numpang ke suami. Itu Peter Waya. Kini dia lihat kisah kenan lain sungguh beraliah sinan juo. Setantang hubungan ibabisan. Papatah lama mengatakan. Kalau ibo jo sawah, pelo ibadah. Arok jo talua, serakkan jaguang. Mungkasuiknyo mangko harmonis rumah tanggo awet sarasi laki bini. Handaklah jomi tuo batali batin, joipa silaturahim jo pembayan babaso-basi. Pandai memelihara hubungan diplomatik dengan lingkungan keluarga besar pihak suami. Yaitu baso orang tipi.